tbeddleḍ tansa. Ur ɣur-k ččiɣ ur swiɣ, xas aglim yezdi ttɣessa. Ur kem-kriheɣ ur kem-kwiɣ, times-im deg-i tensa. Si zik teẓriḍ d acu nwiɣ, d awezɣi ad s-bruɣ ass-a. Uɣal-d kan ur ttsetḥi, ah, ur ttezwiɣ, ur ayen yezrin yensa. Sani tebɣiḍ ad kem-awiɣ, am d-uɣaleɣ d taɣawsa. Am d-rreɣ azrem yesweɣwiɣ, yesweɣwiɣ, yesmurǧuḥ yeǧǧa tuqqsa. Ayen tebɣiḍ am t-id-awiɣ, xas yeffer deg mi tlabsa. Ini-d kan, ini-d kan siwa kečč ay ḥemmleɣ. Am d-uqaleɣ d imerqen am nires, ɣef tayet akken izuzen s ṣṣut. Am d-ssiwleɣ tayri d way tesseɣras, agellid f tirget tesnusut. Am d-awiɣ amgud ifires, s temɣer iferres xas ssut. Ad senqreɣ iṭij i tegres, nebda am t-id-rreɣ d tafsut. Ini-d kan siwa kečč ay ḥemmleɣ. A win i d-yuɣalen d lemri, yal ṣṣbeḥ zmumeg ad tḥelli. A win d-yuɣalen d abeḥri, abrid s ul-im ad telli. Weltma si tnifift ar yefri, i ttṣaren bab ur teɣli. Ar tidet tirgur nefri, ɛusseɣ ansa ara d-teflali. A tarwiḥt zzi-d ar ɣur-i, ah, ar ɣur-i, lsemḥa ma ula i tebliḍ. Am d-awiɣ lwerd ɣef yitri, sebɛa iseggasen ur yelliḍ. Am bnuɣ lberǧ i tniri, i tniri, si ṭṭaq-is Ǧerǧer ad twali. Ad nerr tagelda n tayri, deg-s akken i m-yehwa ad tili. Ini-d kan siwa kečč ay ḥemmleɣ. Keččini teqqimeḍ tettqeṣṣireḍ, nekkini dagi yeffeɣ-d wul-iw. Azul fell-am. I baba-m mazal-it deg uxxam? D-ikcem ar leɛca. Ayɣer? Ar deqqal ad am-d-iniɣ. Ẓiḍ ay Akli, di leɛmer s-ttumleɣ i lefṭur s nnecraḥa, s teḍsa, zgiɣ ɣiwel, ɣiwel. Ǧǧiɣ-am lehna a Dihya, thella deg yiman-im. Anda i truḥeḍ ar tura? Anda i teqqimeḍ? Ad kem-nɣeɣ! Ad kem-nɣeɣ! Ad awiɣ leɛmer-iw! Alya, mačči d Sidi Rebbi ad i d-yinin ma tusa-d neɣ ur d-tusa ara. D kemmini! Nettwaḥres. Nekk ad iniɣ ad nernu ad nerǧu cwiṭ axir. Ẓriɣ. Mačči ar ɣur-i i teqqnem, ɣer Wakli, neɣ ar ɣur-i. Tewweḍ-d xali? Tura kan i d-yekcem, ih. Ur ssebɛad ara. Ḥwaǧeɣ-k cwiṭ akka. Yerbeḥ a docteur. Ok. Ass-agi ur m-ttserriḥeɣ ara ad truḥeḍ alamma sliɣ ayen bɣiɣ ad sleɣ. Bezzaf i yi-tḥerṣeḍ. Ur yi-tesɣezfeḍ ara akk tallit. Atan friɣ-tt d ṛṛay-iw. Ad tt-ssufɣeɣ ass-agi. Ih, ma dɣa as-tt-tawiḍ, awi-tt. D tawil tesɛiḍ. Acu ara k-yeṭṭfen? Attan teggumma ad taf iman-is dagi. Ahat ma d agla ssufɣeɣ-tt, ad as-ikkes ukukru i l'opération-agi-ines. Yerna ad taf iman-is. Iṛḥa-yi, nniɣ amek? Tefra-tt-id d lekwaɣeḍ? Ddurt-agi ar zdat-nneɣ, kullec ad yili yewjed. Ḥareɣ ad ḥluɣ, wa ad ǧǧeɣ akersi-agi. I tura a lukan i tgiḍ laman i yimejjayen-agi-nneɣ, uma aql-akem teḥliḍ, ur tekkreḍ. Ala, mačči d laman. D acu? D nekk i ikukran, ur ẓriɣ ara ayɣer. Ahat d lmut n yemma i igan akka. Dayen, ulac uɣilif. Ad kkreɣ ad srifgeɣ yis-m. Imi akkagi i yebɣa uqerruy-im. Iyyaw ad nruḥet ihi. Ih, ad nruḥ. Yaxi tessneḍ ad tnehreḍ? Ɣur-k ay tesgerbeḍ ar wabɛaḍ ikeddaren. Tamezwarut, ma d agella sgerbeɣ-kem ar wabɛaḍ ikeddaren akka i teqqareḍ, aql-i ddiɣ ula d nekki. Tis snat, yebɛed umekwan-nni anda akken i d-tuɣaleḍ i wakken ad kem-rreɣ coma. Tis tlata, bɣiɣ-kem ad d-theggiḍ la robe blanche-inem. Acu i k-yeḍran diɣen? Ur ẓriɣ ara. Ɛni yella acu i d-nniɣ? Ala, ulac. D nekk kan i d-mmektan yiwet tɣawsa. Iyya ad nruḥ. Iyya. Ziɣ aṭas i tesɛeddaḍ a tameɣbunt. Akka. Nekk d yelli-s ṣṣbeḥ ad d kemmi. Ayɣer, d acu i m-yexdem? Dayen ɛyiɣ a Sara. Ɛyiɣ. Ayɣer ad tettruḍ? D acu i kem-yuɣen? Ɛyiɣ, ur zmireɣ ad kemmleɣ akkagi. Yeskerh-iyi ddunit-iw. Ah, ttxil-m, sfeḍ imeṭṭawen-im. Aql-iyi yid-m, ad kem-ɛawneɣ. Ulac anwa izemren i yi-iɛawen. Yerna teẓriḍ, tameddit-agi ad ara geɣ ccɣel-iw yid-s. Ur txeddmeḍ a Tiziri. Ur tettu ara, winna d baba. Ẓriɣ d baba, yettalas-iyi. Nekk dayen ur zmireɣ ad kemmleɣ akkagi. Tiziri, rǧu! Amer ad bɣiɣ kullec yettuhegga, ulac d acu nettu. Ula d Dihya aṭas i s-nemmeslay a Ṣabeḥ. Ilaq telmed tamsirt akken ilaq. Ssarameɣ kan ur tettu ara. Ugadeɣ ad texdem kra ad tt-id-yesbanen Nna Lɛeba tettalɛeb. Nekk mačči d annect akken ay ugadeɣ. D acu ihi? Ya neɣreq i temḥaddit-nsen, a wi ẓran acu d-heggan. Akk alamma annect-nni i heggan, nekkni nhegga. Yal yiwen ad iwet amek ara yejbed acḍaḍ ar tama-s. Ma nitni jebden, nekkni nejbed, yeqqar si tlemmast, kul yiwen yewwi azgen-is. Amek? Dinna ur teqqim ɣur-sen, ur teqqim ɣur-neɣ. D widak ara iḥekmen i yeẓran tama i ten-iqenɛen. Ihi, sellek ad nruḥ, d lawan. Aql-iyi selkeɣ. Yerna ilaq-iyi ad awḍeɣ zik s axxam, sɛiɣ ccɣel ur t-xedmeɣ. Azekka aṭas ara ɣ-yettraǧun. Amarezg-im i deg ad teṭṭseḍ. Nekkini ẓriɣ tettɛeddaɣ d amennuɣ. Ayɣer? Ayyi. Yih. Ah? Anda akka tewwḍeḍ? Acu d-tenniḍ a yelli? Ttmeslayeɣ yid-m amzun ulac-ikem da. Xaṭi, bɣiɣ ad kem-id-iniɣ yiwen wawal, ur ufiɣ ara amek ara t-id-bduɣ. D yelli-m ayi, akken i d-tenniḍ yecbeḥ. D ɛemmi-m Kusayla i d-yessutren seg yiwet tɣawsa. Nniɣ-as ad cawreɣ qbel Anayis. D acu-tt tɣawsa-agi? Yenna-d, bɣiɣ, amek ara t-id-iniɣ tura? Yessuter-d seg-i, yenna-d ma tqebleḍ ad tiliḍ zwaǧ-iw. Amek? Ɛemmi Kusayla? D acu ara m-d-iniɣ? D kemm i yeẓran d acu ara yeffɣen fell-am. D acu ara yeffɣen fell-anteɣ a yelli? Lehna-w d lehna-m d yiwet. Imi kemm tqebleḍ, i nekk ayɣer? Nekk bɣiɣ ṛṛay-im, neɣ ad cawreɣ ma d nesni. Acu tebɣiḍ ad m-d-iniɣ? Ur ẓriɣ ara. Aql-i teḍra yid-i am ccluc gar iɣuraf. Netta yesḥerc-d fell-i. Nekk kukraɣ, ssineɣ ama ih ama xaṭi. Aya, yezmer-itt d ṛṛay-im, akken twalaḍ ad yeffeɣ fell-am akken. Ḥemmleɣ-kem. Ula ḥemmleɣ-kem. Nuɣ-d tameddakelt-iw Ɛǧayib. Ẓer akk ad tuɣaleḍ ad yi-d-tenniḍ tikkelt nniḍen. D afus-iw ad kem-in-yawḍen. Dayen, dayen, ur kem-id-ttennaleɣ ara. Sel-iyi-d kan. Ttɣawel, ttɣawel, xaṭer bɣiɣ ad ṭṭseɣ. Yax tameddakelt-im truḥ. Nekk nuɣeɣ-d tameddakelt-iw. Ad nuɣal nekkini d timeddukal. Nekk yid-m. Turgaḍ-iyi leɛca. Neɣ ibedd-d ɣur-m lmelk? Xaṭi. Ini-am ad tuɣalem d timeddukal. Ẓriɣ, nekk d lɛali-yi, ẓriɣ, ur tessineḍ ara kan. Terna lukan nuɣal d timeddukal, ad iyi-tḥemmleḍ. Nniɣ-am, nekk ad ruḥeɣ ad ṭṭseɣ. Sɛiɣ azekka ccreɛ. Ruḥ ad teṭṭseḍ, ruḥ. Ada, sɛiɣ lehdur yid-k. Ur stufaɣ ara tura. Cwiṭ akka. Ala, bɣiɣ ad nemmeslay tura. Ayɣer? Yella wanda tuɣ tmes? Ad nɣiwel ad tt-nessens. Suref-iyi a Bah, di leɛmer rẓiɣ awal-ik. D acu tikkelt-a? Tikkelt-a d acu? Kemmel awal-im. Dayen ɛyiɣ. Mačči d ddunit n tlemẓit. Ṣṣbeḥ ad dduɣ yid-k ar lxedma, tameddit ad d-uɣaleɣ yid-k. Tuffɣa ulac. Aql-i am tmeḥbust. D kemm i yuɣalen tettmeslayeḍ akka? Mačči d nekk. D lxiq, d ṭṭiq i d-isenṭaqen. Tura ad d-tesnekreḍ ajenniw-iw, ad sleɣẓmeɣ tamgerṭ-iw. Ass n lḥedd ad uɣaleɣ ɣer lxedma. Ur ttuɣaleɣ ad dduɣ yid-k ɣer la clinique. Sani ad truḥeḍ, uɣal-d! Els-as-d kan i wawal-agi d-tenniḍ. Nniɣ-ak-in, ur ttɛawadeɣ ad dduɣ yid-k ɣer la clinique. Mazal tebɣiḍ ad tuɣaleḍ s aceffar-nni? Dayen ɛyiɣ! Ɛyiɣ! D lmut axir ula d ddunit am ta! Kemmel kan akka. Atan ma ur kem-wwiɣ ara d tamgerṭ i yiri-w, ḥqer-iyi. Ay akka, ffeɣ-iyi sya. Ffeɣ-iyi sya! Armi d tura. Tesɛam zzher ur aɣ-d-yiwiḍ le patron. Ur nufi ara wa ɣ-d-yawin. Ɣef uḍar i d-nusa. Isali, ayɣer akka ur d-yeddi ara yid-wen? Iqec-it-id Docteur Salim, Sami. Ur teẓram ara? Amek? Iqec-it-id Docteur Sami? Ayɣer? Iwala-t akked yelli-s. Iwala-t akked yelli-s. D amcum Salim, d amcum. Ar tigi akk i yessawaḍ. Amek akka? Tekfam lejmaɛ-agi-nwen? Kunwi dagi teqqimem? Kul ad ken-nettraǧu daxel. Ur neqqim ara. Nekk teẓriḍ tura i d-ffɣeɣ. Wigad-agi tura i d-yewwḍen. Ay kecmet, isawel-iyi-d lpatron. Ini-d ur ttɛeṭṭileɣ ara ad n-awḍeɣ. Qqimet. Tura Dihya dagi tella? D nekk. Uɣal s amkan-im. Imawlan n wid yettwanɣen dagi i llan? Aql-i da. Inigan, Cerbi Feṭṭuma, Bituri Ḥamid. Tura ad d-ɣreɣ ismawen iɛeggalen n ujuri yellan dagi, ma yella wejden merra. Meḥfuḍ Ɛmer. Tasa Taseɛdit. Aql-iyi da. Sel-d, am akken i k-d-nniɣ. Ɛass-it, ḍfer-it, nṭeḍ deg ijufar-is. Lukan aɣ-yenser tikkelt-a, ad aɣ-yečč, ad aɣ-yessebleɛ Slim. Tfehmeḍ? Xas kkes aɣbel. Wagi d aɣbel-iw. Tura tedbeɛ. Umi twalaḍ qrib ad ssalin, siwel-iyi-d ad n-aseɣ. Ilaq ad ḥṣuɣ anda yezdeɣ. Ilaq ad ḥṣuɣ. Yak. Tura tedbeɛ. Ruḥ. Mulud Qasi. Aql-iyi da. Ṣalaḥ Yidir. Aql-iyi da. Ihi ɣef akka walaɣ, 12 iɛeggalen n le jury atni akk dagi. Tura d tasɣart i wakken ad d-jebdeɣ sin yismawen n wid ara yettikkin di ccreɛ n wass-agi. Tilelli Malḥa. Aql-iyi da. Mass aselway, ur qbileɣ ara. Qqim. Ɛmer Musa. Aql-iyi da. Qerreb. Taẓrut Crif. Mass aselway, ur t-qbileɣ ara. Qasi Muḥend. Aql-iyi da. Qerreb. Tura, ad wen-d-ɣreɣ aḍris ugalli i d-yeddan di lqanun n uɛaqeb, amgrad 284. Mi suliɣ s leqraya, ad trefdem afus-nwen s nnuba, afus ayeffus, wa tettgallem. Hatah d acu yenna. Gallet u ṛeggmet zdat Ṛebbi u zdat yemdanen, ad tmuqlem s tmuqli n iḥeqqaniyen ayen akk yettwasbabben ɣef ifran Dihya. Ur txeddɛem la nettat wala timetti i s-yesbabben akk ayen i tt-id-yessawḍen ar da. Ur ttmeslayem d yiwen alamma tfuk ṭṭmana-nwen. Ur sellem i lkerh wala i leqbaḥa. Ur sellem i tugdi, ur sellem i iḥulfan. Ad tḥekmem fell-as yiwen yiwen. Yettsufk ad as-teslem. Wagi d ḍḍamir-nwen. Ad tḥekmem, ur tetteddum la akka wala akka. Ad tilim d wid zeddigen, d ilelliten, u ad tedlem ɣef lbaḍna, xas yekfa wayen fi d-tusam ɣer da. Ggallet. Uqsimu billah, ad d-iniɣ tidet. Uqsim billah, ad d-iniɣ tidet. Tura ad as-nefk ameslay i Mass Lgrifyi akken ad aɣ-d-iɣer l'arrêt de renvoi. I kečč a Mass Lgrifyi. S yisem n tigduda n tmurt n Lezzayer, s yisem n wegdud. Ass n 26 di furar 2013, tin imu qqaren Ifran Dihya, tettwaṭṭef deg uxxam-nsen s ccek n tmenɣiwt tigelmamin Meqqran, win imu qqaren Pinto. Tafekka n umeggaru-agi tettwaskefl-d deg wass n 2 yennayer 2013, di teẓgi imu qqaren Buhlalu. Igzem-itt di ṛṛay akken ad izzenz amur-nsen di l'agence. Ad t-yaɣ Dda Bujemɛa. Ur yezmir ara. La yettarju. Yewwi-d Rebbi, ɣef akken i yi-d-teḥkiḍ, llan icriken nniḍen. Tella Farida. Lug d Meẓyan d gma-s. Akken i d-yenna Dda Bujemɛa, ur rrin ara tiṭ-nsen ad aɣen. Kemm amkan-im yella, kemm d Ɣilas, neɣ d wayeḍ. Ulac fell-as tugdi. Nekkini skud yella Dda Bujemɛa, ulac win izemren ad yi-innal. Ɣer ccwi. Ad nuɣal ar ɣur-k. Amek? Ad truḥeḍ azekka? Ad tuɣaleḍ d kemm ara yelli. Baba-m d amɣar, tura ur yezmir ara. Ulac uɣilif. D nekkini ara d-yuɣalen. Tanemmirt-im a yelli. Ma tuɣaleḍ ar baba-m, lbaraka kan ad tawiḍ. Ugadeɣ a xalti. Dayen ɛyiɣ. Ḥedd ussan ad nɣeɣ iman-iw. Ay axeṣṣar-iw. Ḥader anda i tettuɣaleḍ ad taweḍ wawal-agi. Leḥram d aseṭṭaf a yelli akka d-qqaren. Tixer-ikem. Yernu, ammer ahat tarewla-agi i d-trewleḍ ar ɣur-i, ssarameɣ ad tili d tamsirt ara yesduqqsen baba-m. Baba d-idduqqsen? Mi tettarguḍ? Zeɛma iɣa netta ulac lmux-is. Maɛlic a yelli. Mbeɛd ad ssiwleɣ, ad mmeslayeɣ yid-s. Ahat ad d-yuɣal ar ṣṣwab. Ḥader ad as-iniɣ dagi lliɣ. D amejḍaḍ amek ay yexdem ad d-yas yid-neɣ. Amek i tebɣiḍ? Ad ssiwleɣ i xali Meqqran ad d-yas, ad nehder, ahat ad s-d-naf tifrat. Ayɣer a Rebbi? Ayɣer annect-agi? Ayen a yelli tura, dayen. Ttaḍen ara aṭas aɣbel. Ncallah ad s-naf tifrat.